Portandosi la casa sulla schiena, due babbaluci all'ombra di una ferra, con la bucca di scuma sempre china, si iano sciascinando terra terra. Nessuno, sta mia vita che è meschina, più che ci penso lo mio senzio sferra. Una frasca deserrima e scintina, vidi come va in aria l'inna e sgherra. L'aucio, niscendo un corno di la tasca, si arma lo cannucchiale so manisco, guarda e poi dici, non ti pigliare basca, chisto è un gnoco di sorti buffonisco, pertanto vola in auto sta frasca, perché è vacante e avi vento frisco. The Snails. Under the shade of a canebrake, two snails, who bore their homes about like refugees, were dragging their slow bodies on their trails and foaming at the mouth continuously. My life is really wretched, said one snail. The more I think, the more it bothers me. Look how that stubble, so inept and frail, flies in the air with elegance and glee. The other pushed a horn out of its pouch, prepared to aim its handy telescope, looked up and said, You have no cause to grouch. It's part of destiny's ironic scope. The stubble flies so high into the air because it's empty and the breeze is fair.